Ambasa to Kamalpur Road naithotok wngkha video ketisa gani haini tisamani aswk naithokjak ang gari o kanona aram wngkha lama saman khe lama naithok bazar lamani bazar pis lama katal khaimani lama onek naithoka lama gam wngkha gari bo chaloktoka gari bo kathokka gari onek dogoi chalogui mano doctor no thain soi je lama gam gari chalok thogo gari kana bahamo thain soinani se wngkha chwng Kamalpuro saite wngkha ar beshi salliya nongno joto to tisai phonogmaya nai ani je mansak tisai phonogna haino tisamani ang video basakang max gari tong thaisa khub dojak dogoi tongo.